Governadór BCTL hateten, lei promosaun esportasaun sei fasilita no regula atividade ekonómika, hodi hasa'e esportasaun no tuir padraun internasionál. Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, ohin halo audiénsia ho Governu no Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste kona-ba proposta lei kona-ba promosaun esportasaun. Parlamentu Nasionál mós halo audiénsia ho Banku Sentrál Timor-Leste, hodi fó perspetiva Banku Sentrál nian kona-ba lei ne'e. Governadór Banku Sentrál afirma, Banku Sentrál apoiu kriasaun lei ne'e, tanba sei fasilita no regula atividade ekonómika ne'ebé sei kontribui ba hamenus dependénsia ba fundu minerais no balansu ba importasaun. Aleinde ne'e, atu estabelese mós lejizlasaun Timor-Leste nian tuir padraun rejionál no mundiál. Ami suporta esbosu lei ida-ne'e ho razaun fundamentál tolu. Primeiru, esbosu lei ida-ne'e ne'e atu fasilita no regula atividades esportasaun ne'ebé ke bele fó benefísiu barak ba ita-nia ekonomia, tanba agora daudaun iha problema sistémiku rua ne'ebé ke eziste iha ita-nia ekonomia ne'ebé presiza ita nu'udar Estadu, nu'udar Timor-Leste presiza hadi'a. Ida maka ita-nia kontinuasaun dependénsia ba fundu minerais, tanba reseitas husi impostu ninian ka reseitas doméstika sei limitadu. Ida fali maka ita-nia défise komérsiu esternu sei boot tebes, katak ita importa sasán barak liu duké esportasaun. Entaun, esbosu lei ohin ne'e para ba iha pontu segundu, katak oinsá ita nu'udar Estadu, liuliu governu, bele fasilita no regula atividades komérsiu sira ne'ebé ke orientadu ba esportasaun, hodi nune'e ita bele promove esportasaun no hamenus ita-nia défise de komérsiu esternu iha futuru. Razaun segundu, Banku Sentrál suporta esbosu lei ida-ne'e, tanba iha esbosu lei ne'e iha artigu 13, hatete katak esportadores iha liberdade atu halo transferénsias kapitais, sira-ninia osan, ba sira-ninia rai ho livremente, maibé iha ne'ebá mós hatete katak transferénsias kapitais husi ita-nia rai ba sira-nia rai tenke la'o tuir regras do Banku Sentrais ninian. Razaun terseiru, Banku Sentrál suporta esbosu lei, dekretu, ou esbosu lei ba esportasaun ninian, maka lei ne'e atu harmoniza ita-ninia kuadru legál ho padraun de ASEAN nian. Ida-ne'e importante tebetebes tanba ita-nia Estadu deside ona ita sai membru ASEAN, entaun ita integra ona ba ASEAN, liuliu ba ASEAN Economic Community, entaun ita-ninia kuadru legál, ita-nia sistema, ita-nia padraun rekursus umanus, no infraestrutura, no buat seluk, ita tenke harmoniza ho ASEAN nian, tanba ita iha parte ida atu halo komérsiu internasionál ho sira. Tuir dadus husi Banku Sentrál Timor-Leste, iha tinan 2025, Timor-Leste importa produtu ho montante millaun 841, enkuantu produtu ne'ebé Timor-Leste esporta ba rai-liur ho de'it millaun 126. Celina Lopes, Romaldo Neves, GMN.